ngaphambili bazalwane asimkhutsateni aseta ngaphambili asimkhutsateni ubaba unkosi umfundisi aseta ngaphambili bazalwane. Haleluya. Ekuseni ngiyabingelela egameni likaJesu. Jesu saseyinkosi uyabusa uyaphila. Ekuseni nje tingu-2 kuMay. Mstofo encwadini yemahubo. Oh, ngicela ngibingelele bafundisi bonke labakhona kule ndzawo egameni likaJesu. Ngibingelele bobabe, bomake, ngibingelele abantu labasha, ngibingelele labashayela tinkinobho ngala. Ngibingelele umpostoli namake egameni likaJesu. Ngibingelele sithando egameni likaJesu. Mahubo chapter number 105 verse number 4. Funani kwati Simakadze nemandla akhe. Nifunisise buso bakhe onkhe emalanga. Amen. Babe livi lakho leli lambule Nkosi nasekuseni in Jesus name. Amen. Ubhala lamagama Davide la kafishane nje. Uthi Davide la kulendzaba funani sima, funani kwati simakadze namandla akhe nifunisise buso bakhe onke emalanga. Amen bazalwane. Lethina siyahlupha simfuna lenkanti ivoti ishaya bese agijima siyofuna lo simakadze. Uthi Davide la kulendzaba asimfune lo simakadze onkhe emalanga ekuphila kwethu. Asifune simakadze. Kusuka Nikodimo lenye ilanga kuJohn chapter 3 uyofuna lwati kuJesu. Uthi kuJesu kambe kungenteka kanjani ukuthi umuntu lomdzala ngangami angatalwa kabusha na? Nikodima ufuna intfo langenayo. Amen bazalwane. Sifika kuJesu singenamandla. Masifika kuye asinikete amandla sikhone kuhamba kule ndlela. Yini sikhone kuhamba? So usinikete amandla ekhona kuhamba. Amen bazalwane egameni likaJesu. Usifunani simakathe. Funani kwati. Angeke uyifune intfo loyatiko. Ufuna intfo longayati kuze utokhona kuyati. Amen bazalwane egameni likaJesu. Angeke ngithathe bhuti la ngisakashaye naye keyboard. Lwati le keyboard akanalo. Funeka athole lwati kuqala before ashaye le keyboard. Amen bazalwane egameni likaJesu. Emandla sinikwa nguJesu. Emandla atholakala kuye. Ngabuyisela nje ngithi emandla eambulance alele ku siren. Amen bazalwane. Ambulance mayishaya isiren ithi suka endleleni ngoba la ngiya khona kusemkhathini wekufa nekuphila. Amen bazalwane. Kepha naku lo ngubamba ngeambulance. Maseyilashe lo muntu ogulako la kiyo ayisayishayi le siren. Why ingayishayi isiren ambulance? Utawuthuka lo muntu athi vele sengiyahamba. Amen bazalwane. Ishaya mayisaya kolanza lo muntu logulako. Kepha maseyibuya ayisayishayi isiren ambulance. Lologula kuthi awuthuka. Uthi isikhathi sami sesiphelile emhlabeni ngiyahamba. Amen bazalwane egameni likaJesu. Emandla sathola kuKristu. Kungako sila sitofuna buso bakhe nasekuseni nje sifuna yena nekuphelela kwakhe kuze sitothola lamandla kufuna sifune yena kuqala kuze yena tosiniketa lamandla ekuchubeka kuhamba kule ndlela asifune yena nekuphelela kwakhe yena usiniketa lamandla ekuhamba kule ndlela kuyahambeka kule ndlela uma uthole yena wakunika lamandla amagama lamandla yipassport yendlela lamandla akunika ligunya lekuhamba uma ufika wamamukela yena bese kwamukelisa lamandla ekukhona kuqhubeka ekukhona kunyathela egameni likaJesu sidzinga yena bese yena usinike amandla Amen bazalwane. Kusuka Hana uyakhuphuka uyeshilo Makafika eShilo Hana ulenze amandla eShilo Hana. Makafika Hana eShilo akakhulumi ngaphenina. Wena uyahlupha mawuthandaza ubita igama lemuntu. Amen bazalwane. Hana wafika wathi khalela yena ngebuhlungu lobukwela kabuvawa ngaphakathi. Amen bazalwane. Uthi ke Hana kuNkulunkulu, yeNkulunkulu ngicela ungiboleke umfana. Ngidaphinze ngikubuyisele. Wenta njalo uNkulunkulu wamboleka Samuel. Wathi baqeda kumlumula Hana, waphinde wambuyisela kuNkulunkulu Hana. Uthe ngiboleke yeNkulunkulu, ngidaphinde ngikubuyisele. Into loyibolekile uyibuyisele emuva kumnikati. Amen bazalwane. Banganginika indvodzana ngitawuphindze ngikunike yona. Lamandla uwatholaphi Hana? Uwathola eShilo. Bakayofuna buso baNkulunkulu. Manje sisifuna buso baNkulunkulu ukuze samukeliswe lamandla ekuqhubeka nokuhamba kule ndlela. Kuyahambeka masithole yena wasiniketa lamandla. Amen bazalwane. Sidzinga yena asinike amandla sitokhona ukuqhubeka nokuhamba nendlela. Kuyahambeka. Amen bazalwane. Ungakhumbuli uNkulunkulu bayethi kushaya timo. Mkhumbule tintfo tihamba kahle, umkhumbule tintfo tihamba kabi. Ungakhohlwa uNkulunkulu, mfune yena tintfo tihamba kabi, umfune tintfo tihamba kahle. Amen bazalwane. Hana umfuna njalo uNkulunkulu akanabantwana. Akapheli mandla Hana kukhuphuka eshilo ayolanza emandla. Ngithi nje kuseni nawe thatha lamandla uhambe ngawe lamandla angewakho nasekuseni. Siyabonga. Asimkhutsateni bazalwane.